Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya social mediar imandar muttaki cóksiyot ól, kissú karguzari onorár muúntu don beci dorhar buzíyore. Ar zedún aza hozorot ól, baf ól, hozorot ól, murubbi ól, súñço boro zará asó, ek to onoráre kissú karguzari diyum. Foóila nomborot onorá biyánottún maf sair. Zedún báiyain ARSA goijjó gorór, biyágunottún maf sair. Añáre maf gorí diba. ARSAr amir óite cúru gorí. Dui nomborot ARSU zará goijjó gorór, biyágunore maf gorí diba. Añí biyágunottún maf sair. Tin nomborot Islami Mahaz ya ARA, tamam bái bondú ól, biyágunore maf gorí diba. ARU, Bruk, aró aró zedún bái bondú ól asó, Jaliyat óite cúru gorí, GRCr hozorot ól kissú asíl, ehón asé no hono hoibo, tará sóho cómosto Rohingya, cómosto Rohingya hoilé beggún agiyó goi ere. Arkanor bútore baáre, cíkkito, ocíkkito, mastor, dhaktor, ulama, tulaba, tamam hozorot ólor théngot moiddé añár át rakír, añí biyágunottún maf sair. Añí Allar dhóre maf sair. Háyat mout honíkar gail duwa no. Ibá foóila mouzu, onorá biyágunottún maf sailam. Añí touba gorír, Allah pak zeno añáre maf gorí diye. Ar onoráu zedún bái bondú óle, cómosto Rohingyar bútore zará kilokal goijjó, bála hoiyó, bura hoiyó, biyágunore maf gorí diye. Dilot honíkiyólla ek zorra foriman bukzo nái. Éilla onoráre kissú hétab gorí, jozbati hétab. Thaime bethaime onorár muúntu kissú hotábattára loiyóre házir ói. Rag zaka onorár hañsé fec zai. Tobe añár ducmon onorá honíkiyó no. Añára onorá biyágunor ducmon óiye dé zalem Buddhist government, añára onorá biyágunor ducmon óiye dé terrorist Mog bagi, zará zalem zulum goijjé Rohingyare, úne añárar ducmon. To Mog bagi ba Mog biyágun to no, kissú Mog eéno ki nái né zará bála. Tarár dórmo mote manúicoré zulum no goré dé endilla Mog óto asé. Manúicoré zulum no goré dé endilla Bormá óto asé. Tará to añárar ducmon ói no fare. Ta añárar ducmon, musolmanor ducmon, zodi Allar waid mote kafer Yahud Nasara. To kafer Yahud Nasarar bútore forik bak asé. Hodún tará tarár dórmo mote hóti goróinna no, tará tarár mote solóinna. Ar hodún musolman loi ducmoni goróinna. Tóile hísafe Muslim ummar ducmon Yahud ar Nasara. Tóile añára onorár ducmon zalem Buddhist government ar terrorist Mog, ó Mog bagi, zun Rohingyare genocide goijjé. Ehón aiyó, añí awwal onoráttu maf sai. Maf ehóno sair, muúmikká saá foillé aró saiyum, moot foijjonto saité hoilé taó saiyum. Tobe añár apil, zará ARSU, ARSA, Mahaz, ARA, zedún hozorot ól asó, bái bondú ól asó, biyágun onorá ekzon arekzonolla rohóm dilo, ekzon arekzonolla rohóm dilo. Biyágunor ducmon zehétu zalem Buddhist government, ar biyágunottún zehétu foroz óiye dé ekkán ham, añí ar karguzari zaiyum, yar age kissú búmika hísafe kissú hotá hoir. Zalem Buddhist government zehétu zalem, Mog bagi zehétu zalem, tóile biyágunor target tará, Mog bagi, zalem Buddhist government. Ar biyágunottún foroz óiye dé ham, Mahaz goró, ARSU goró, ARSA goró, ARA goró, oinno dol goró, antorzatik setar uore ham goró, yíano goró, Rohingya, súñço, boro, juwan, bura, balek óiyo dé endilla zará asó, biyágunolla ekkán zinis foroz, zalem loi mukabela gorón, zalemor zan lon, ya zalemor muúntu zai jong gorí nizor zan don. Biyágunolla foroz. Endilla ekkán foroz hamolla, onorá ek jisim ek juse ham goríbolla, hára goró, hára no goró, hárár bútore hondilla, ei zinis ín loi kissú kilokal gorí táki. Tarforeyó illa biyágun to musolman kolma foijjó de báiyain. Ei hísafe añí onoráttun házur gorí maf sair. Onorár théngor moiddé añára át rakí maf sair. Arasá dei faró de ítarau, arasá dei no faró de ítarau, ar usu dei faró de ítarau, dei no faró de ítarau. Tóile Ruáingar bútore doladoli asé, fokke bifokke hotá hoiyí hoóir. Érforeyó aññí onorá biyágunottú maf sair. Allah pak zeén arekkána maf gorí de fán. Aiyó abar kissú karguzari. Añár sobsaite buzíto gile añár afon hañsór kissú manúic asé. Ér bútore awwal zodi onorá dóri rakó, un ar usu zará gorí tará añár hañsór manúic. Un añár sobsaite hañsór manúic. Ek hísafe femilir moto. Kiyá? Kiyá ziníc yían juwab eçé aññí no diyum, onorá hóbor loile onorá faiba. Mastor Ayub sáf ek saidottú mou, arek saidottú biyai, arek saidottú tale, hoi ek dhákottú attiyo. Kintu íbaró aññí eri no dir. Ar añáre bicí muhábbot goré, ar eñsu tonzimor ziba ehónor hoito tarár siyasi lidar hísafe asé, Mastor Kolimullah sáf, zibar añára Kukuling hoi siní. Te íbar nam Kukuling hoiyé, yíanor lamba tofsil asé, aññí ikká no zair. Íbaó añáre bicí muhábbot goré tohónottún. Aññí bála hoileó fúne, bura hoileó fúne. Añár loi ekkán tohónottún somporko sob somoi asíl. Idaning kissúdin óite ekkána gorí dure mikká moiya hoito íbar bibinno zazamela. Kintu etek goitté íbaró aññí deri no gorí no sari. Ar ei RSO tonzim ziba íbar mul mul hazarat ól zará asíl, un biyagún femilir. Tóile hísafe añár bicí hañsór. Tóile añáttun zodi danedde bam thaniyóre Ruáinga millotor siyasi platform ibát hotá hua foré dóile, añáttu awwal RSO-r fokke hotá hua foittó. Kintu millotor mosálar hól no mor, ziyánor harone aññí aza hazarat ólore bicí etek goijjí de asé. Te éçe RSO-r moiddé honó beggún añáre dei faribó en no. Yían sábabik táke, insáni fitrot. Dei fara no fara, insáni fitrot, insánor bútore ziníc yían asé. Karguzari dir. Arasattún ze somosto cóksiyot ól bairi, un biyagún añár afon dóst ahbab, bondú bandób, hañsór manúic biyagún. Eddúr hañsór, sóñço hálor bondú hoileó sole, endilla hañsór hañsór hazarat óló asé. Tóile añáttu zodi danedde bam thani hotá hua foille, añáttu tarár fokke táa foré. Kintu na, Allar hañsé zuab di no faijjum, tarár fokke yó no ói. Ar hók edde nahók sinta gorí zodi hotá hoi dite gile, ulama, tulaba, cékul hadis, buzurg cóksiyot ólore ehteram gorá foré dóile, Arasar fokke thaniyóre añáttu hotá hua foré. Kintu aññí Arasaró eri no di somoi. Dóilla bodóilla ki lokal goijjí. Iín karguzari. Tóile Islami mahaz ziba hoór, ei mahaz loiyóre cúru óite céc foijjonto Islami mahazor amir óite, Islami mahazor dhane bame zará asé cóksiyot ól, un bicí añár afon. Añáre bicí muhábbot goré, ontorottú dei fare. Emon ki mahazor amir sáb ziba, íba foijjonto, zibar loiyóre muanaka óil, mulakat óil, honó ek somoi, to honó ek decót, soforor halotot, to Allah pakor fozol o korom. Kintu cóksiyot illa macállah bála. Kintu ér foreyó zodi añáttu thani hotá hua foré, mahazor fokke hotá hua foré. Kintu mahazor aññí thaimor uore eri no di, dóilla bodóilla ki lokal goijjí hotábattára hoiyí. Onorattún maf sair. Ar endilla ARA ziba hoór, ARA r amir óite cúru gorí, zeba zará asé, añáre bicí muhsen. Bicí ehteram goré, bicí izzot goré, bicí kodor goré. Ar endilla tarár loi en ekkán relation somporko, ziyán goruwa somporkor moto. Alhamdulillah. Uça boca, aca zawa. Beca beci hañsór añár. Kintu añáttun zodi fokke hotá hua foré, ARA r fokke hotá hua foré. Kintu aññí ARA re yó somoye eri no di, tararó ki lokal gorí hotábattára hoiyí. Kiyá? Millotor ham óibolla. Honikiyóre eri no di. Biyagúnore tora botora hotá hoiyí. Ar bicéc goríyore zodi nizor bútore endilla goros tákito, duniyabi hono goros, tóile Saudi Arabor zominot ze beca beci manúic cúk cánti gorér, tarár dilore zitalibolla añáttu jaliyator hazarat ólor fokke sofai goron accíl. GRC r hazarat ólor fokke sofai goron accíl. Beca beci bondú bandób, dóst ahbab ól eçe ed asé. Kintu aññí tarár fokke sofai no gorí, somoye murubbi ólore, bái bondú ólore, tararó aññí ki lokal goijjí eri no di. Hókkan hoité deri no gorí, zodiyó tará nahók buzileyó, aññí hók buijjí hoito, hoito añár golti óileyó. Kintu un cóksiyot ól bidecót táke, Saudi Arobor zominot táke, Allar pak zagat táke, tarár théngor dúlar soman ói no óiyum. Kintu añáttu zodi nizor goros loi hotá hoó foré de óile, tóile añáttu GRC jaliyator fokke hotá hoó foittó. Kintu añí somoye tarare eri no di. Ar añáre beci Muhsen, aró beci añáre muhábbot gore, zara ARSA dei no fare de bái bondú ól, guruf bátot cóksiyot ól asé, bái bondú ól asé, zen niki añár boro bái asé, íba nizeo sob somoi hoó, Amerika, ze Amerikat táke, ze ARSAr ek nombor mukálef de ducmon buzile añáre buziba. Añí ek nombor ARSAr mukálef, en hoiyóre hétab goijjé de onora fúinno, zibar boro bái Molana Habibullah sáb, añár beci Muhsen. Añár córilor sam zodi íbar théngor zuta silai dile uddá gun cúd gorí no faijjum, endilla muhábbot gore. Kintu añáttu zodi goros loi hotá hoó foré de óile, tóile añáttu tarár fokke táki hotá hoón accíl. Kintu na, Allar hañsé zuab di no faijjum de tollai, añí tarár fokke yó hotá no hoi. Niropekkó búmikaye biyágunore becar hom añí hétab goijjí, prai hozorot ólore. Ar duniyawi zodi ekkán cúk cánti, aram ayesh zinis ziyán asé, yían hásol gora foré de óile, tóile añáttun ARU ya aró oinno oinno bái bondú ól zara worldor bazaror moidde antorzatik setar uore duñrer, tarár fokke hotá hoón accíl. Kintu tarare eri no di. Kiyá? Biyágunolla ekkán ham foroz, Arkanor zomin ziyán asé yíanor moidde nizor lou dhalon, nize mehénot goron, yían biyágunolla ekkán foroz ham. Endilla ekkán hamor moidde biyágune zuribóllai, tora botora hozorot ól loi, kei lokal gorí, said ibá loi saiyí, hálot hoilla buzílam. Ek ek saidot zaiyóre ek ek rohomor hotá hoi saiyí, biyágunor dilor, demagor, kolbi hálot, demagi hálot, zeheni hálot, ei zinis inore beci din dóri social midiyar moidde buzá fora goijjí. Tó bafol murubbi ókkol, añí beci buzí de eçé no, añár nise nis nai, añár fise fis nai, waki añí gunagar manúic. Kintu ei somosto zinis in goronor fise haron ki accíl? Ekkán haron. 2012 zette Arkanor bútore beca beci maramari, haçahaçi zinis ziyán dahá giyé, ei zinis yíane gúmot táit no fari. Rait din sukor faní foittó. Arkanor zominor ei somosto bái bondú ól zara kolma foijjé de musolman, aijjó endilla nirjatito, nipirito, unor fokke zodi báfa sinta no gorí de óite gile, ba ham yíanot zodi hissa no loi de óite gile, Allah añáre dóribo. Tóile ehón yían ham mane óiye de ijtimai ham, enferadi ham no. Yían cúdu ARSA wala goríbo de ham no, hoyekzone mili, ARSA goríbo de ham no, hoyekzone mili. Ar yían cúdu mahaze goríbo de hoyekzone mili, endilla ham no. Yían ARA goríbo de endilla ham no. Yían ham óiye de ijtimai ham, biyágunottú mili gora fore. Ehón añára onora zodi zinis yíanore ekka héyal gorí, onora ragzag no goijjó, buzíbolla hoóir bafol murubbi ól hozorot ól. Tó onora añára zodi zinis yíanore ekka héyal gorí, ijtimai ham jehetu, e ham mánor moidde hára hoddúrot zaiyóre tiyai. Añárar ARSA-r bái bondú ólor mehénot honnán di accíl, hon zagat accíl, hon zagat tarár uçá boca, solafira, bouye, fuaye, bariye, góre, yá tarár mehénot, tarár fil wagaira, hon zagat, hon elakat. Zinis inore zodi onora nozor goijjó de gile, onora biyágune dekíba, añáttu dahái don dorhar no. Tóile ehón zodi ARSA tonzim ziba, ibar mehénot hon zagat, tará hoçé, onora biyágune dekór, Arkanor bútore ham gorédde yían. Tóile endilla mahazor hozorot ól zara asé, itarar nezami tortib zin asé, ei somosto ham kamor moidde tará hoçé, tarár mehénot hoçé, tarár kirdar hoddúrot, tará hára kibábe goré. Tóile zinis inolla beci din dóri ere somoi diya giyé social midiyat. Tarálla somporko social midiyat hotá, zodiyo hono tonzimor moidde mustokil bábe añí no tákiyó, yá hono tonzim directly sóbbondi óire goijjí diyó nai. Kintu millotor ham mán óibolla, Arkanor zominor moidde zalem terrorist Mog bagiye, Buddhist government-e Rohingya millotore 75 bosórottún bare beci bosór dóri ze genocide gorér, e genocide yíanottún Rohingya millot bair nizara nizor hók kibábe loibo, zinis yíanolla beci din dóri ere báfa sintar moidde 2012 óite e foijjonto ehóno zinis yíanot. Zodiyo maze maze hoyek mac social midiyat no matileyó, borabor sorabor hóbor zin asé, inore saát táki, fúnat táki. Kiyá? Eto boro ham kiyá no óil? Ei ze aziya Rohingya millot ziba cántir sáte Arkanor zominot tákito de, endilla kolma foijjá hodún musolman, kalallah kalar rosulor doros dito ulama óle, ar endilla mastor, daktor, doktor óle, tará iskul kolej zin asé, inor moidde foraito, Ar ulama zará asé, tará mosjid, modares, marakezor hédmotor moidde accíl. Ar am pablik zará accíl, tará elakar moidde sófbondi óiyore, zar zar elakar moidde komiti goríyore, tará endilla gorí accíl. Kintu zalem British government e Rohingya millotore 75 bosór dóri genocide goijjé. Baf ól murubbi ól, e karguzari donor fisé ekkán zinis, yián óilde ki, baáz hozorot ólor dilor moidde zinis yián asé de, ze íte cuartofor. Zodi añí cuartofor óitam, yá añáttun zodi duniyabi honó goros tákito, tóile ARSOr fokké zai baba dile añár betonó borabor solto, ar añíyo mone hoó de goríyore thiañ foicá hamai faittám millot besi. Kintu zinis yián Allar dórattun, Allar dórare ziyán asé, yiánoré beci hóuf gorí, etolla zinis yiánottun añí bori táikki. Ar añí zodi ARSOr fokké tákiyore, tohón óite e foijjonto bibinno zagat zodi sófor goittám, yá tarár fúañra sófbondi óitam, muta betonó faitam, ar bibinno decót zai sóforot zaiyore añí muta muta hádiyó fokot gorom gorí faittám, zinis ín beggín añí deikki. Dekí baadiyó Allar hóuf, Allar dhor ziyán asé, zinis yián añí, alhamdulillah. Ei zinis yiánor harone aijja añí zinis ínottun dur ói onoráre beca beci hotábattára hoiyí. Tó filhál obostár moidde ahéri thaimot onorá biyagunor dawot yián dir, zedún ARSA goró, ARSU goró, Mahaz goró, ARA goró, oinno oinno dol goró, tamam báiyain biyagunolla Arkanor zominor moidde kafer ólor muntu zai mukabela gorónnan foros, nizor jan don yá kafer ólor jan lon. Ditiyo honó rasta nái. Kiyá? Aijja fura duniyaire onorá zodi héyal gorí soódde gile, Afganor hálotore héyal goró, duniyair bum za asé biyagun Afganor zominot maijjil. Kintu alhamdulillah, Afganor kissú coksiyot ól, buzurg hozorot ól, faáror zoñlot no hái, aijja sápta, dui sápta, 15 din mili uggúa ruti hái, faní hái, faáror zoñlor, ki nam zani, ail ail fata hái, tará mehénot goijjé, Allar ebadot, riyazot, mujahada eri no de, borabor sorabor Allar ham ziyán asé yíanor moidde tará tiki táikke, alhamdulillah, fura duniyair super power decóre tará aijja céc foijjonto hóthai di, tará nizorár hók nizorá loi faijjé, alhamdulillah. Tóile kafer óle taráre nek nozore no sa, bod nozore saiyé, tamam duniyai biyagune miliyóre bumping goijjé, er foreyó mukhles sáti ól raitor añdárot uçiyóre sogór faní eri diyóre Allar dorbarot guzori guzori haindé, Allah subhanahu wa taala taráre rohom ar doya goijjé, alhamdulillah, tarár hók tará faiyé. Folostinor zominot só, aijja Yuhudi óle mone hoó de gorí marer, ar Amerika ekkán mosola hól gorí dibó tók, aró tará zaáñs zaáñs ostro fathái, bum fathái, bumaru biman fathái, Folostinor zominot keéngorí bumping gorér, Libiyar zominot keéngorí bumping gorér, onorá dekór. Tóile duniyair duarot duñriyóre Ruáingar mosolar hól nái de, zinis yíanor zinda sobut, zinda proman. Baf ól, murubbi ól, hozorot ól, zará ARA goró, zará ARSU goró, zará Mahaz goró, zará ARSA goró, ar zará oinno oinno tonzim, organization goró, zedún hozorot ól asó, tamam bái bondul biyagun Arkanor zominor bútore mehénot gorédde Cékul Hadis, íba zodi aijja saitó ekkán modarese diniyat sóri gorí faittó, íba honó ek cómoi ei zaga ziyán mukhaiyem, mukhaiyemot aái baade ei dec yíanor moidde íba ek zagat zaiyóre sóri goijjíl de asé, modrasar moidde. Íba kaalolla kaalor Rosulor doros di fare de manúic, íba Bukári Córifor doros di fare de manúic, eto boro cóksiyot. Aijja zinis ín biyagunore kinare rakí, bura boyosor moidde, bura córir loi Arkanor zominor faárot uçér ar lamer, mehénot gorér, onorálla rait din hañder, céc ratiya uçí hañder, faáror zib-zontu dhor ar arek saidottu kaferor dhor, kintu córilor hálot bura boyos, endilla cóksiyot ól Arkanor zominot ze mehénot gorér. Abu Ammar zibare añára onorá ki lokal goijjí, deí no fari, añíyo beca beci hotá hoiyí, endilla uggúa bái bondú, íba Saudi Arobor zominot táito, ekkán mosjidor moidde sóri goittó, cúndor aram aiyacor zindigi, Faizaro gari, biyagin asíl. Kintu 2012-or maramari, haçahaçi, zinis ziyán, yían gairete bordac no óibo, Arkanor zominor bútottu maa boin ókkole dhak maijjé, eén hon ekzon cóksiyot ki nái, ze uggúa laçí loi añárar muntu tíyaibó? Tóile ei bái bondú ól jozbate Arkanor zominot goillíl. Onorá prai hozorot óle, emon ki social midiyar hísabe cóte 97, 98 zon, 98% manúice ibare support gorí onorá biyagune ham yíanor moidde add óila. Ei Ruáingar fuain zin cíkka dikkáttu hom, torbiyotottú dure, endilla tarár bútore hádesa óiye bibinno rokomor zinor harone onorá zar zar moto tete goríyore tonzim íbar support goijjíla. Céc mec kissú kissú manúicottú hóti foijjó. Er foreyó Alhamdulillah, kissú báiyain eçe ed ói táikke. Ehón hotá aiyédde, añáttun zodi fokkó gorá foredde óite gile nizor janolla, yá nizor cóhrotolla, yá nizor izzotolla, yá cántit tákibolla, duniyawi mosaibottún basíbolla, tóile añárar bái bondú, añárar dustó ahbab, beggún forisitor bútore sorkar gorment loi beca beci gom, rait din 24 gónta tará saá hár, hárar loi boiyér, bibinno procacon loi, uoror lebelot hon hon procacon loi tarár loi somporko beggín añáttun mukósto. Tóile añáttun zodi dilor moidde goros tákito duniyawi, tóile ar zodi endilla goros loiyóre zodi awaz diya foitto, tóile añáttun e somosto bái bondú ólor fokkó óiyore awaz diya foitto. Kintu añí duniyair tamamotor hóuf beggínore ek saide rakí, añár báiyaindóre añí eri donor belat no. Taráu zane añár dilor hálot, damagi hálot, alhamdulillah. Tobe añáttu yíano yekin edde biccác asé ze tará honódin añár hóti nogoríbo de yían. Ar usur zedún bái bondú ól asé, tarár bútore bibinno sorkar loi, giya sorkaror bibinno dipartment loiyóre tarár loi somporko, uoror, nisor, bibinno dipartment loi. Tóile taráu sailé hóti gorí faribó, kintu ér foreyó añí taráre no suri eri no di. Tóile ziníc yían buzí faillám, alhamdulillah, añáre esur báiyaindó beca beci muhábbot goré, ARSAr báiyaindó añáre beca beci muhábbot goré, ARSAttún baáire de forik báiyaindó añáre beci muhábbot goré, alhamdulillah, maházor hozorát ól añáre beci dei fare, ar endilla oinno oinno organaizeconor hozorát ól añáre beci muhábbot goré, koumolla, millotolla dorod raké de social midiyat endilla bái bondú ól añáre beci muhábbot goré. Añí onorár cúkuriya adai gorí céc gorí no faijjum, alhamdulillah. Aziya añí onorár beca beci kilokal goijjí, kintu honódin onorá añáre yíanor bodola no lo, yíanolla añí onorá beggúnor hañsé cúkur guzar, mubarakbad. Tobe añí onoráttun mafó sair. Te iín beggúnor fisór hálot onorá beggúne buzíyo faijjó, iín kiyólla óiye, kiyólla onoráre kilokal goijjí, onorá behétor andazot buzó de eçé, millotor dorode, ar honó añár bútore cahida nái. Ar esu tonzimor fokkóttun añárar bái bondú óle, alhamdulillah, beca beci goríyore añár hañsé endilla hóbora hóbor fathái de asé. Tuñí no maittó, tuñí faáror bútore zogói, eçe sáiti ban moidde tuñí táko. Tuáñr bari górolla tuñí honó tension no goijjó. Tuáñr bou fua aram aiyacot tákibo. Tuáñr hána fina thaimor uore foóñsibo. Añár bái bondú ól, dustó ahbab ól, telifon gorí hoiyé. Kintu ér foreyó añí ziníc yíanor moidde razi no ói, kiyá? Yían ham enferadi no, ó añár bafol murubbi ól, yían ijtimai ham. Ehótolla Arkanor zominor bútore faárot goli aziya ARSAr 500, 800, 1000, 1500 za asé, bái bondú ól, iyót 50 zon, iyót 200 zon, iyót 100 zon, iyót 30 zon, tará kafel ói sóbbondi ói Arkanor halafar ziín dekór, Arkanor zol ziín dekór, inor moidde zaga zaga tará fit ói táikke, alhamdulillah. Onorá tamam bái bondú óle taráre help gorí, tarár tabe óiyore onorá zodi Arkanor zominot mehénot goródde óite gile Mog bagi hótom ói zaiboi, zalem Buddhist gorment hótom ói zaiboi. Arkanor zomin ziyán asé, yíanor azadir cópno ziyán beci bosór dóri onorár bútore asé, ei cópno yían alhamdulillah fura óibo de ziníc yían dahá za. Ó bafol murubbi ól hozorát ól, etolla nizor bútore goros nái de etolla aziya onorá beggúnore kilokal gorí, hár demagi hálot hondilla, hár zehini hálot hondilla, hárár obosta hoddúr, ziníc inore beci din dóri monitoring goríyore az foijjonto húlasa rastai durot foóñsi faillám ze Arkanor zominot mehénot gorédde bái bondú ól, itará zodi aziya húlus ar ekhlase mehénot yían zodi no goittó, ze háre onorá añára kilokal goijjí, añáre din kilokal ARSAr onorá goijjó de nái, tóile aziya bái un Arkanor zomin eri di moroggói, iín no goijjúm buli hoi, taráu bibinno decór moidde zaiyóre zaigói faittó. Kintu ér foreyó tará sobor goijjé, onorá añáráre bodola no lo. Zodiyó hádasa óiye maze maze, tóile hádasa iín ek háte tali no fure, beggúnor duc asé. Etolla ze somosto hozorát ól sorkaror faáñdot asó, sorkaror faáñdot nái, ARSAr faáñdot asó, ARSAr faáñdot nái, ARSAr faáñdot asó, ARSAr faáñdot nái, maházor faáñdot asó, maházor faáñdot nái, oinno oinno antorzatik sataror ham gorór tamam hozorát ólore añí théngot suma di hoir, onorár théngor moidde añára át rakíyore hoir, ó bafol hozorát ól, ar kilokal no goijjó, ar ARSAr birudde zedún añár bái bondú ól asó, dustó ahbab ól asó, añáre beci muhábbot goró, onorár beci muhsen. Emon ki añár córilor samoró zodi onorá zuta sílai dile gun cúd gorí no faijjum, endilla muhsen, bicéc gorí añár boro Moulana Habibullah sáb, endilla aró bái bondú ól asó. Tóile añí onorár hañsé apil gorír, onora nozore sáni goríba buliyóre añí onorattún házur apil gorír. Walla dile bordasto no ór, Arkanor zomin aziya en tottaza zomin, ediggín fara, ediggín gór, Arkanor uttore, doine, fube, fosime, endilla ekkán Muslim countryr moto ekkán Arkan state ziyán accíl, ek cómoi Muslim country accíl, dec accíl, tóile zalem Buddhist government ar Mogor héda edde dúkar haróne aziya añára dorbodor ói giyói. Zedún añárar activist hozorot ól, mastor, daktor, doktor hozorot ól, fura duniyair moidde gurer, un biyagun aziya Arkanor zominottún bair ói giyói de ekkán woja, zalem Buddhist governmentor zulum borboriyot ar terrorist Mog o Mog bagir héda edde dúkar haróne añárar cóksiyot ól, añárar hozorot ól Arkanor zominot thiki no fare. Añí onorar hañsé házur apil gorír, zara añáre dei faro, yá no faro, añí beggúnore maf gorí diyí, onoró añáre maf gorí do. Onorar átot edde théngot dóriyóre, onorar théngor moidde suma di hoir, baf ól, acá gorí onora ekkána gorí nozore sáni goríba buli, Arkanor zominot alhamdulillah ze hórkot ziba cúru óiye, alhamdulillah onora biyagúne ziníc yíanor moidde hissá lo, ek bái arek báire maf gorí do. Zedin hades añárar bútore óiye, ziníc inore zodi maf gorí, onora biyagúne zodi nozore sáni gorí, ziníc yíanor moidde borpur hemayot goródde óile, hissá lodde óile, incállah, summa incállah, beci din no laibo, ei terrorist Mog bagi duñraite beci din no laibo, zalem Buddhist government duñraiyóre Arkan stateor azadi loite. Ehótolla tamam hozorot ólore házur apil gorír, onora nozore sáni goríba buli, onora nozore sáni goríba buli. Toi añí bout hotá hoiyí, eçé hotá hoi zainní, yá no zani, honikar gaat foijjé, yá no fore, añí biyagunottún házur kama sair. Ar bura bura murubbi ól zara bibinno decót asó, onorare beca beci attack wagaira gora giyé, ar endilla ulama ólore attack gora giyé, añí onora biyagunor théngor moidde suma di maf sair, biyagunore maf gorí diba. E boyosor moidde zodi añára onora ehóno zodi buzí no faijjí dóito gile, tóile añárar buzí yían to hotte. Etolla ducmonir bazar hótom goró, dustir bazar gorom goró, ducmonir bazar hótom goró, dustir bazar gorom goró, ukhuwotor bazaroró gorom goró, dustir bazaroró gorom goró, ducmonir bazaroró hótom goró, kotole garotoró hótom goríba buliyóre acá ummid rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.